Om Swastiastu, para pamirsa, para pamilep sareng sami ngiring mangkin lanturang belajar sareng-sareng ngewacen aksara Bali, mebasa Bali niki Adi Parwa. Risampun ring paletan sane sampun lintang iraga presida staler ngewacen sareng-sareng nika ide Maharaja Yayati kecunduk sareng Sang Dewoyani. Sang Dewoyani kantun ring tengah Semere. Nah, sani mangkin ngiring lanturang satwa cerita puniki Adi Parwa puniki antuk ngewacen sareng-sareng punapi Sang Maharaja Yayati jagi pacang nulungin Sang Dewoyani medal saking tengahin Semere. Indegalah durus kawitin. Inggih ngiring lanturang malih ngewacen. Sapa sira idewa anak istri ayu, sareng sira minab idewa merabian, idewa nenten jo pianak pretak jana, sira ngulungang idewa ring Semere, dahat ngapi welasin idewa, tuturang dewa sampunang takut, tiang ratu somo wangsa, Sang Yayati pesengan tiange, tiang lakar menekang idewa uli Semere. Sang Dewoyani matur, inggih Ratu Maharaja Yayati, titiang mewasta Sang Dewoyani wekan Begawan Sukra. Mungwing sane ngulungang titiang ring Semere mewasta Sang Sremista, suecanin kedeng liman titiange oleh iratu. Sapunika atur Sang Dewoyani raris kakedetin Sang Dewoyani oleh Prabu Yayati. Kaunggahang saking Semere raris ketakenin buat kaledangan kayun idone. Sang Prabu Yayati lunga sareng ring Dewoyani wenten mewasta Sang Gunika panyeroan Sang Dewoyani punika melaib nguningayang ring Begawan Sukra indik runtuh Sang Dewoyanine ring Semere. Begawan Sukra melaib praya jaga nulung putrin idone. Pangihin ide Sang Dewoyani sampun munggah saking Semere. Matur Sang Dewoyani maduluran tangis. Aji banget pisan kasangsaran titiange katuludang oleh Sang Sremista ring Semere. Das titiang padem yantan rawuh ide Maharaja Yayati ide sanis wejo ngedeng liman titiange awanan titiang panggihin aji. Semaleha akeh bebaos Sang Sremistane sanetan patut nyengguhang aji pandita nista
magenah nyuite ring bapanyane ngambil arta brana maka pangupa jiwa akeh kaiwanganyane suwecanin aji ngiring malingih ring Suralaka titiang pacang matur ring kakiang titiange Sang Hyang Indra santukan titiang tan nyidayang nandangin duh kita oleh Sang Sremista sapunika atur ida Sang Dewa Yani kapiwelasan ida Begawan Sukra raris ida ngandika pangandikan idane cening Sang Dewa Yani awanan bapa magenah ring Sang Wresa Warwane tuah ngastawa yang iya ngutsahayang karahayuanyane dening iya angon bapa sisya patuh buka pidabdab Begawan weras patine malinggih di Indraloka tuah ngardi kerajagan linggih ida Betara Indra keto indik bapone majeng ring Sang Wresa Warwa ada sungkan kayun ceninge oleh Sang Sremista bapa tusing dadi ngendepang wireh cening mikedahin bapa sapunika pangandikan Begawan Sukra ring Sang Dewa Yani ngeraris ida maranin Sang Wresa Warwa nuli ida ngandika Dewa Sang Wresa Warwa enggal pesan mamerat laksanane jele ane laksana yang idewa entu Sang Kaca Brahmana ane susrusa menabiring bapa kesedayang tan maduwe dosa entu mabuah jani sani engken palanyane keto pade raos idewone lakar tinggalin bapa idewo rauhing semeton idewone makejang melarapan antuk sakit kayun Sang Dewa Yanine ring Sang Sremista bapa jani mapamit ring idewa sapunika pangandikan Begawan Sukra bingung kayun Sang Wresa Warwane raris ida ngelut cokor Begawan Sukrane atur idane inggih Sang Maharsi jati-jati Sang Maharsi Mahaweruh yan tan suka manah detya denawone ngaturang sembah ring paduka Sang Maharsi kala punika tinggalin Sang Maharsi santukan wenten dukan Sang Dewa Yani sapunapi pamrayas citanyane sapunika atur Sang Wresa Warwane mesaur ida Begawan Sukra bapa nawang
geden baktin detya denawone makajang sake walejani apang bapo enu nongos dini kemo idewa nunas icering sang dewoyani apa je kayun nange entu laksana yang idewo sawireh iyo angon bapo pianak maka pegantungan urip bapone sapunika pangandikan Ida Begawan Sukra Maharaja Prasawarwa nunas ijo ring sang dewoyani punapi je jaga aturin Ida ngandika sang dewoyani sang Sremista pacang anggen titiang panyerowan rauhing panyerowannyane siu kaaturang oleh sang Wresawarwa awanan ring pamuput sang Sremista kanggen panyerowan rauhing panyerowan dane siu yan asapunapi sampun suwenyane matur sang dewoyani ring ajin idene ainggih ring paletan sane mangkin rau iriki dumun iraga sarang-sarang melajah ngewacen aksara Bali basa Bali ring ceritan Adiparwa puniki ring galah pungkuran napi sane jagi pacang bawa sang dewoyani ring ajin idone Begawan Sukra ring galah pungkuran ngiring lanturang ceritane puniki rauh mangkin puput antuk pramesanti Om Santi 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 Om.